Yabona-ke le, ngiyayithanda-ke le, i-justice le. Faka kanjani lana? Kanjani konje? Yebo. Yebo. Ayi. Yazibona-ke ke wena-ke manje. Yazibona wena indoda nophapha ekhanda. Ndoda nophapha ekhanda. Ngiyakutshela. Athi ngithi ndoda nophapha ekhanda ngoba le poetry yakho izongena la. Phela uyazi ngakuhaya kuzibuse. Hayi bo. Nayi inhlakanhlaka nje namasimba omthini. Kwenzakalani ngani? Focusani kule nto esiyenza la. Sifocus. Ikona ke lokhu ekudinga uzamahlobo. Wena Ngoba baba. amaphutha ngiwadingi. Baba awekho amaphutha azokwenzeka khululeka. Lento sizoyenza kahle uzobona nje wena uzobe ngathi akaze sibe khona. Makunjalo ke hlala ntweni bayo. Landani lo mbiliyane ngimdinga la iphila. Ngasabi. Ngasabi. Hawu, mlungu wami, mlungu wami. Manje-ke ngitsheleke baba, mangabe sefika-ke la esekhona, ikuphi-ke sizokwenza ngayo? Alo wazi lokho mfana wami. Ngoba uma ephila osho lukhulu kunakube efile. Yikho ngimdinga ephila. Lokho kuzobe kuhambisa isigaxa somyalezo kamakwazi ukuthi ubani osashaya umthetho lapha endaweni yaseSulwini. Yikho-ke ngithi amaphutha Phutha. Khophutha. Iphutha. Khophutha. Mina ngeke ngacela phansi. Cha, kathi ngacela phansi. Ngiyaqala ukukubona ubhiyoza kanje. Uthi igazi lakantanzi ligcwele emzini wakho. Inhlonhlo. Indlondlo enophapha ekhanda. Hayi-ke. Kuyathokozisa ukuzwa lokho. Sesizocela kubona ubaba mkhulu odlukulahlele. Ontanzi abakhulu bombamazinja. Ukuthi banivulele indlela lapho niya khona. Sivulele indlela sihamba. Sambe Peter. Hayi-ke, baba. Sabuya sabuya Sanyana. naye baba. Singafiki kusulele baba, singafiki usulele. Singafiki usulele. Unaye loluthando lungaka. Ngizokwenza njani pho? Ayo-ke leyo ngoma kwamambele. Ingoma wayicula sabancane ngisayijonga wena usayintombi. Bengifuna. Awu bani Ungifuna. mina? Ngifuna wena. Akajabula bo. Kwakuyingoma yethu leyo. Hayi phela baba ke. Wena lapho sewugcwele ngabe sekudla nje ukuthi uchitheke-ke. Ngiyakhumbula ngenkathi sana uqala ukudla isitshuku sami ngabo ukuthi la angidinge ngoma. Lapho umuntu usaba yini umakhishini sasebenze ekhishini inkosi usizana nawo. Hayi. Kodwa nakhona baba lo anyanisi owuqobayo ngeke ngathi amatshe nje into engaka. Bombatha, muzokwenza kangcono osozokwenza la uzokwenza la ukumphumuze. Yazi akenze yena ngempela. Cha, cha, cha. Hayi ngoba nje Ngiyabonga. unombono omkhulu. Angicabangi nje ulahlekelwe yimina. Nkosi yami sengize ngifuna ukuthela-ke amafutha nawe siphelele. Hawu. Ah. Lungile hayi ngizoya esitolo ngowalanda amafutha mina nginankinga. Ah, ngizowathenga. Ayikho inkinga kuseduze vele. Hayi Ngizowokha Mbalenhle. nje. Hayi bo, hayi bo ungalokuthi yazi la ngaphandle kushisa kanjani izophela ikhombi Mbalenhle. Ngeke baba Hhayi. kahambi. Kuseduze, kuseduze kabi kabi. Futhi ubaba usemdala manje amadolo ngenza nje awasavumi. Hayi kabi. Ah, okay. Hayi All kabi baba. right. Usheshe ubuye, Okay. usheshe ubuye. All right. Sengikhulile manje wena amadolo amagugile. Hawu, Okay. ekubona nje Azange- ukuthi uyijungu uqinile wena. Zange uqine kabi. kutholakale ukuthi ngizophawula. Ulalela ku-Wireless. Ulalela ku-Wireless.